Eskola Ensinu Báziku Filiál, EBF, Beloi, Munisípiu Ataúro, daudaun ne'e enfrenta problema menus sala de aula. Koordenadór Eskola EBF Beloi, Albertinho de Araújo, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha suku Beloi, Munisípiu Ataúro, kinta-feira, loron 8 fulan Fevereiru tinan ne'e. Albertinho haktuir, sala de aula sai preokupasaun ba profesores no estudante sira, tanba daudaun ne'e iha de'it sala neen, sala ida uza ba profesór sira, no sala lima mak uza ba prosesu aprendizajen. Tanba sei menus sala de aula, maka parte eskola fahe oráriu eskola ba klase ida to'o klase tolu tama dadeer, enkuantu ba klase haat to'o neen tama eskola parte loraik. Enkuantu totál profesores ne'ebé hanorin iha eskola refere hamutuk na'in hitu de'it, na'in haat kontratadu no profesores voluntáriu iha na'in tolu. Turma dadeer ho turma loraik. Iha ne'e maka difikulta tambe ba prosesu aprendizajen no tambe salas de aulas. Profesór ba terseiru siklu, ami tuir telekarga loraik. Só de'it iha primeiru siklu. Tanba ne'e primeiru siklu iha mós klase paralelu, iha kotuk ne'e. Menus bonita, profesór ba kursu mane. Iha ne'e primeiru siklu ne'e la define ba matéria, ne'e matéria jerál. Tanba sira hanorin husi matéria, husi matéria hotu-hotu ne'ebé sira hanorin ne'e jerál. Sin. Só terseiru siklu maka ne'e dixiplina. Ne'e entre 20, 30, mai iha 20 hanesan ne'e. Sin. Totál profesór ba primeiru siklu maka na'in hitu. Totál. Permanente na'in haat, kontratadu maibé iha ne'e ho habilidade sekundária. Sin, ida-ne'e ami mós la'o tuir nia prosesu, buat ne'e dala ruma ami iha ne'e enfrenta duni ida-ne'e, maibé tanba ohin ami halo divizaun ba turma dadeer loraik, ne'e bele aguenta ba ami la'o tuir mós hanesan ne'e. Ne'e ami seidauk iha asuntu balu relasaun ho prosesu ida-ne'e, tanba ne'e ita mós prosesu ne'e la'o tuir nia baze por baze. Entaun, iha ne'e presiza duni, maibé ne'e la'o tuir planu de governu. Ami espera katak ami terseira ezijénsia ida-ne'e mós bele responde mós. Ne'e para ami-nia labele difikulta ami-nia prosesu aprendizajen, maibé ha'u to'o esklarese de'it katak turnu tarde ne'e ba terseiru siklu. Terseiru siklu berarti agrupamentu ne'e iha EBC. Só de'it tanba iha kondisaun no situasaun reál ne'ebé ke fatin ida-ne'e enfrenta, entaun sira mós ami bele koko aprosima eskola ba komunidade sira, no mós loke terseiru siklu ida-ne'e. Liga ba renda eskolár, mais ou menus la'o di'ak ka lae eskola? Renda eskolár, bem, la'o di'ak, ha'u keda implementasaun to'o à data, la'o tuir. Tanba ne'e, koordenadór Eskola EBF Beloi ne'e husu ba Ministra Edukasaun atu haree ba problema ne'ebé sira enfrenta hela iha eskola refere. Husi Ataúro, Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.